Yes, paio hwnkhe. O lama rok omo to lama wngya khuna. Lama repairing lama wngya khu. Direct no first mo lama executive hall khaiye omo repairing. Belai tongthokha. Noraku leader no manwi. Are dara ne kata koina ne kata tongla. Are tang ba tong phani. Abo nang nang le, abo khe sini nango. Women's power, bwrwi rok khe power na nang. Belai no hambai, se sini khuti hwnkhe to puila yang Doiram Para ni simi, ayang Boxanagar, yang romni Chelekhola to sini Amarendra Nagar, hai khe ba sini Ujan Pathalia, se puila to khuti se thik khaiya nango. Boni bagwi ani first visit, tini Doiram Para ni sini ei Tipra Mothani party office o. Sini oro tongo sini joto TWF ni president, sini Amtoli Kulakati Rina, sini leaders tongo, tei bo sini TWF Tipra Motha leaders rok tongo. Ang mono sana muchungo past tamo wngkha. Chwng oro phainai lama hamya kaisa nukha. Past is past, eda. Past is past tamo wngkha abo pogwi thani. Bwskangni dino chwng oro je problem tongmani, ei chwng lama khaimano, khaimaya executive ni power bai, o lama phaima jaga ang lama kwbangma lama kwbai nugo. We can do, executive power bai khaimano, chwng kuno oro chief minister ni, ei aboni, ei power bai khaina nangya, chwng executive, Bisramganj executive tongo, mo executive ni under o tongo, sini Bisramganj executive ni under o, chwng executive power khaimano. Kintu representative tang khai abo doesn't not, abo ang doesn't matter. Tam khe I, after when I came in here, then I have seen lots of places road ekdom hamya. Tai borok naima borok khana khe bongni they have demand road mono thik khai rwnani. Yes, obviously ang kok rwkha. Borok saka borok oro phainai borok ano saka. Vote riya swkang se pass wng thangkha bosong. O to belai kheno. Thik da sadi. Norok sao vote riya pass, 100% pass. Misil se khaimang kha. Belai tongthogo. Haikhe bwskango Bubagra jehetu ano as a represent khai rohormani, ang Bubagrani mungno teibo kuchugo tlangnai, tai sini Amtoli Gulagati o ni borokni, tai ani bumung, tai oroni borokni bumung teibo kuchugo tlangnani bagwi chesta khainai. Tamni himale ang tabuk sak porjonto kok rwinai, ang kok narwgwi ang samung bo kwrwi kho, je mansa ang chubai tongo, chubamung to tongnaino, kintu sate sate sini development, sini chwrairokni future no chwng ma nainai, sini chwrairok se sini future. Oni bagwi chwng oro phai sokpaijak. Long live, long live, long live. Tipra Dopha long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Buddha Debbarma long live, long live, long live. Bubagra ke jai. Tipra Motha ke jai. TWF ke jai.